in the books of what we call the Tantric literature. welche in der tantrischen Literatur beschrieben wird. Unfortunately, these books are understood by the Occidents in a very ghastly and beastly way. Leider werden diese Bücher im Westen auf eine sehr falsche und tierische Weise missverstanden. The Tantric literature contains the secrets of solving the polarity. Die tantrische Literatur beinhaltet die Geheimnisse der Lösung der Polarität. They prescribe us the discipline required. Sie sagen, was für eine Disziplin vonnöten ist. For example, a male or a female Zum Beispiel ein Mann und eine Frau. is expected to entertain his mind Es wird von ihnen erwartet, dass sie ihr Denkvermögen in a higher plane, auf einer höheren Ebene engaged in the study of some very interesting subjects, in der Studie interessanter Themen engagieren, until he or she is aged 21. bis der Mann oder die Frau das Alter von 21 erlangen. Their mind should be kept in such a plane of consciousness Ihr Denken soll auf einer solchen Ebene des Bewusstseins verweilen, that it has no inclination to gravitate towards polarity. dass es nicht den Sinn entwickelt, in die Polarität reingezogen zu werden. In the meanwhile, the organs of sex and the tissues of sex are being properly constructed by nature, In der Zwischenzeit konstruiert die Natur die Organe der Sexualität and the functions of nature are complete. und die Funktionen der Natur sind vollendet. And then the fellow is expected to select proper mate and companion in life. Und dann wird von den Menschen erwartet, dass er den richtigen Partner findet, According to the advanced science of astrology and palmistry, nach der Kunst der Astrologie und des Handlesens. and then begin to practice a life of a householder, Und dann das Leben eines Menschen, der einen Haushalt führt, beginnt. sex life evenly distributed among the activity of all the other aspects of family life. Und die Sexualität auf gleiche Weise verteilt wie die anderen Aspekte des Lebens. And then they will begin to enjoy sex life in its true sense. Und dann werden sie beginnen, das sexuelle Leben in seiner wahren Bedeutung zu genießen. The experiments of which are called Tantra. Die Experimente von dieser Form werden Tantra genannt. So, the Tantra literature is for those who have lived a life of celibacy in childhood, Die Tantra-Literatur ist also für jene, die ihr Leben, ihre Jugend zölibatär verbracht haben. and the Tantric science is not true with every fellow on the street. Und die tantrische Kunst ist nicht anwendbar auf jeden Menschen, der auf der Straße zu treffen ist. And then the higher experiments with polarity begin with such couples. Die höhere Experimente der Polarität können solche Paare ausüben. Within a few years of experiment with sex life, Innerhalb einiger Jahre der sexuellen Erfahrung they begin to understand the higher consciousness of polarities, beginnen sie, das höhere Bewusstsein der Polarität zu verstehen. that is beyond physical, etheric and mental planes. Das heißt, jenseits der ätherischen und mentalen Ebene. And they will unfold into what is called real companionship in life. Und sie werden sich zu entfalten zu einer wahren Lebenskameradschaft. And a couple who has understood what real companionship in life is, Und ein Paar, das verstanden hat, was wahre Kameradschaft oder Freundschaft im Leben ist automatically a couple of monogamy lifelong. ist automatisch monogam für ein ganzes Leben. They can be separated only by nature through death and nothing can separate them. Nur die Natur kann sie durch den Tod trennen.
such people, they understand what sex is above and beyond, what polarity is above and beyond sex. Solche Menschen verstehen, was die Polarität jenseits der Sexualität ist. The presence of man to a woman and the presence of woman to a man, for such people, Die Gegenwart eines Mannes für eine Frau oder einer Frau für einen Mann ist für solche Menschen is a source of great energy and health eine Quelle großer Energie und Gesundheit and great inspiration und großer Inspiration and not emotion, und nicht Emotion, because they have already crossed the level of emotion weil sie bereits die Ebene der Emotionen transzendiert haben. and then they live a life of husband and wife, Und so können sie ein Leben als Mann und Frau leben and then they are fit to play the role of father and mother. und wären befähigt, die Rolle eines Mannes und einer Frau, einer Mutter und eines Vaters zu spielen. Without such a training, Ohne eines solchen Trainings the words father and mother do not mean much at all. bedeuten die Worte Vater und Mutter nicht so viel. We in the modern society use these terms only as biological convenience terms. Wir in der modernen Gesellschaft benutzen diese Worte nur aus praktischen Gründen. Father means biologically a father and mother means biologically a mother and nothing more to the modern society. In der modernen Gesellschaft bedeuten die Worte nicht mehr, als ihr biologischer Hintergrund sagt. Because the parents have nothing to impart to the children except their body. Weil die Eltern nichts haben, was sie ihren Kindern geben können, außer ihren Körpern. But for those who have lived a tantric way of life, Für jene aber, die in einer tantrischen Art und Weise gelebt haben who have understood what the real happiness of sex life is, und verstanden haben, was die wahre Freude des sexuellen Lebens ist, and those who could know the art of creating a child, und jene, welche die Kunst kennen, ein Kind zu schöpfen, which is quite different from reproducing or procreating a child. was sich sehr unterscheidet vom einfachen Reproduzieren, vom reinen Zeugen eines Kindes. Reproduction is common to animals and the human beings, Zeugen ist Tieren und Menschen gemeinsam. whereas creating a child after reproducing is characteristic of only the human beings. Während das Schöpfen eines Kindes den Menschen allein charakteristisch ist. Of course, it exists only with a few couples on this globe. Es existiert diese Kunst nur unter wenigen Paaren auf diesem Planeten. Those couples who exist on a higher plane of consciousness, Jene Paare, die auf einer höheren Ebene des Bewusstseins leben, for example, those who could really study the books of the Tibetan master and understand them, zum Beispiel jene, die die Bücher der tibetanischen Meister lesen und sie verstehen and those who can practice in their life. und die es in ihrem Leben auch ausführen können. These books are not to study and make a notes. Diese Bücher sind nicht zum Studieren und Notizen machen These books are not for the university researchers. und sie sind nicht für die Universitäten. They are to practice in life. Sie sind, um auszuüben im Leben. There is nothing to understand in those books of the Tibetan master. Es gibt in diesen Büchern des tibetanischen Meisters nichts zu verstehen. Our brain begins to reel if we try to understand them. Unser Gehirn fängt an, sich zu verdrehen, wenn wir versuchen, sie zu verstehen. There is everything to put into practice and realize, and there is nothing to understand in them. Es gibt nichts zu verstehen, es gibt nur Dinge, die wir ausüben können im Leben. So, those very few who can study those principles and put into practice in their life, Jene wenigen, die diese Prinzipien in ihrem Leben umsetzen können, for example, the principles of the Tibetan master given through the books of Alice A. Bailey, zum Beispiel die Prinzipien des tibetanischen Meisters, welche durch Alice Bailey aufgeschrieben wurden, who began to live according to those books, die auch nach diesen Büchern, anfing nach diesen Büchern zu leben, instead of merely discussing about those books, statt einfach zu diskutieren, was in diesen Büchern steht.
They know how to create children. Diese Menschen wissen, wie man Kinder schöpft. They will understand the true meaning of the word epigenesis. Und sie werden die wahre Bedeutung des Wortes Epigenese, That is, creating a child. das heißt, ein Kind zu schöpfen. It starts after reproduction is finished. Das beginnt, nachdem die Zeugung vorbei ist. And then the husband and wife will automatically be transformed into father and mother. Und automatisch werden Mann und Frau dann zu Vater und Mutter transformiert, Who are compared in occultism as the two wheels of a bicycle. welche im Okkulten als die zwei Räder eines Fahrrads verglichen werden. The spiritual books describe Diese spirituellen Bücher beschreiben the mother and father of a child Vater und Mutter eines Kindes as the two wheels of a bicycle, als die beiden Räder eines Rades, each of which has no significance of no independent significance of its own. keines von welchen eine selbstständige Funktion hat. So this is the practice of transcending polarities in life. Das ist also das Ausüben des Transzendierens der Polarität im Leben. And then we will be able to understand polarities that exist in nature. Und dann werden wir beginnen, die Polaritäten der Natur zu verstehen. Why the principles male and female exist, Warum die Prinzipien weiblich und männlich existieren. apart from the persons, males and females. Unabhängig von den Personen Mann und Frau. Persons are different from principles. Menschen unterscheiden sich von Prinzipien. Masculine and feminine bodies are different from male and female principles. Weibliche und männliche Körper sind anders als weibliche und männliche Prinzipien. Main principle is the active principle in nature, Das männliche Prinzip ist das Aktive in der Natur, whereas female principle is passive principle in nature. während das weibliche das passive Prinzip der Natur ist. There are pairs of seeming opposites in nature Es gibt scheinbare Paare von Gegensätzen in der Natur, which form as passive and active principles welche sich als passive und aktive Prinzipien formen, that make the creation possible. welche die ganze Schöpfung erst möglich machen. For example, power and consciousness, Zum Beispiel Macht und Bewusstsein they pervade the whole creation, durchdringen die ganze Schöpfung. and the construction of an atom up to the level of a solar system and beyond Und die Konstruktion eines Atoms bis zu einem Sonnensystem und noch weiter includes these two principles, power and consciousness. beinhaltet diese beiden Prinzipien Macht und Bewusstsein. Power is the background of what we call energies. Kraft, Kraft, Power is the background of what we call the energies that are supplied. Kraft ist der Hintergrund der Energien And consciousness is the background of power. und Bewusstsein ist der Hintergrund der Kraft. In space, there is one content of space, In space there's one content. there is one content, that is one that fulfills the space, Im Raum gibt es einen Inhalt des Raums, which at every point includes two aspects. welcher zwei Aspekte beinhaltet. The one is power and the other is consciousness. Der eine ist Kraft und das andere ist Bewusstsein. When these two exist as neutral, Wenn diese beiden neutral existieren, we wrongly call it empty space. nennen wir sie fälschlicherweise leerer Raum. And when they two exist functioning separately, Und wenn die beiden separat funktionierend existieren, they form a circuit of the positive and negative centers. bilden sie einen Kreislauf von positiven und negativen Zentren. Automatically, there is the beginning of creation. Automatisch beginnt die Schöpfung. So, the space around us So ist der Raum um uns is alternately active and passive
in every point. abwechselnd in jedem Punkt, passiv und aktiv. Whenever a unit space becomes active, Wann immer eine Einheit des Raums aktiv wird, there is the beginning of creation in that unit space. beginnt in dieser Einheit des Raums die Schöpfung. It separates from the rest of the space as a globe of space, Es trennt sich von dem Rest des Raums als ein Raumglobus and there is what is called the charge of space by the two poles. und wir haben das, was wir aufgeladenen Raum durch die zwei Pole. It is exactly like the activity of the cathode and the anode. Es ist gleich der Aktivität Kathoden und Anoden. That is, there are two centers forming in space, Zwei Zentren bilden sich im Raum, making the space a globe of space. welchen aus dem Raum einen Raumglobus schaffen. And that globe operates as an egg Und dieser Globus wirkt als ein Ei, in the sense that it germinates and generates and hatches the future universes. in dem Sinn, dass er die zukünftigen Universen nährt und ausbrütet und dann herauslässt. As a result of which there is the externalization or manifestation of light Als ein Resultat davon geschieht die Externalisation des Lichtes in the form of awakening, in der Form des Erwachens and then it forms into a cloud of light, und dann transformiert es sich in eine Wolke des Lichts, which includes millions and millions of solar systems. welche Millionen von Sonnensystemen beinhaltet. Each particle separates and becomes a solar system of its own. Jedes der einzelnen Partikelchen trennt sich und wird ein eigenes selbstständiges Sonnensystem. So, polarity exists in space, Polarität existiert also im Raum and the first couple exists in space und das erste Paar existiert im Raum in the form of power and consciousness. in der Form von Kraft und Bewusstsein. This is what has been discussed and described in the Tantra literature. Das ist, was in der Tantra-Literatur beschrieben wird. It is not about the male and female bodies and sex that is described there. Es ist nicht die männlichen und weiblichen Körper, die dort beschrieben werden, But it is about the male and female principles that is described there. sondern es werden die männlichen und weiblichen Prinzipien dargestellt. That is the positive and negative principles. Das heißt, das positive und negative Prinzip, That is the passive and active principles. das passive und aktive Prinzip. These two principles act as the first couple beyond creation. Diese beiden Prinzipien wirken als das erste Paar jenseits der Schöpfung. And they are technically called Shakti and Shiva Sie werden technisch Shiva und Shakti genannt in the ancient scriptures. in den alten Schriften. Because when science is to be popularized, Weil wenn die Wissenschaft einmal populär wird, it should be popularized through symbolism. sollte durch Symbole bekannt werden. There is no use of intellectualizing a subject and trying to teach it to people. Es ist nicht sinnvoll, ein Thema zu intellektualisieren und es den Menschen beizubringen. To deal a subject and teach a subject intellectually Ein Thema intellektuell beizubringen and to write a book intellectually und auf intellektuelle Weise ein Buch zu schreiben, is one of the most unscientific methods of teaching, ist eines der unwissenschaftlichsten Methoden zu lehren. because it is the way of making things difficult to understand. Weil es die Dinge schwierig zu verstehen macht. But the ancient seers Die alten Seher, and the masters of eternal wisdom, die Meister der ewigen Weisheit, they know the real art of teaching kennen die wahre
and they know how to compose books. und sie wissen, wie man Bücher komponiert. They teach through symbolism Sie lehren durch Symbole and they teach through a process called the process of impression. und lehren durch einen Prozess des Beeindruckens. Unfortunately, we the 20th century fellows do not know what the teaching through impression is. Wir im 20. Jahrhundert kennen nicht mehr das Lehren durch Eindrücke. That's why the education in the universities and the colleges Deshalb ist die Erziehung in den Universitäten und Schulen is in a most primitive and unscientific way today. heute primitiv und unwissenschaftlich. The student suffers a lot before he can understand it, Der Schüler muss sehr leiden, bevor er etwas versteht. and he is unfortunate enough to memorize all dirty things in his mind. Und unglücklicherweise muss er alles auswendig lernen. A process of memorizing instead of a process of realizing Es findet ein Prozess des Auswendiglernens statt ein Prozess des Erkennens. really a veterinary and beastly type of education we are having in this century. Eine sehr primitive Art der Erziehung, die wir heute genießen müssen. In the next century, we may be having real scientific education. Im nächsten Jahrhundert haben wir vielleicht eine richtige wissenschaftliche Methode des Unterrichts. So the authors of the scriptures and the tantras, So sind die authors of the scriptures der alten Schriften und der Tantra and the masters of wisdom, und die Meister der Weisheit, they taught through symbolism. die lehren durch Symbole. So they called the power and consciousness Shiva and Shakti. Und sie nannten Kraft und das Bewusstsein Shiva und Shakti. And they compared them to the first couple that existed before creation. Und verglichen sie mit dem ersten Paar, das vor der Schöpfung existierte. From them came down the three heads of the background god. Aus ihnen entstanden die drei Köpfe der Hintergrundgötter, That is the creator, the destroyer and the preserver. das heißt der Schöpfer, der Erhalter und der Zerstörer. This aspect is called the first triad or the highest triangle, Dieser Aspekt wird die erste Triade oder das Dreieck genannt, beyond all creation. das jenseits aller Schöpfung existiert. You can find this triangle in the teachings of the Tibetans books. Und wir können dieses in den Büchern des Tibetaners über dieses Dreieck lesen. Below this triangle exist all the seven planes of our existence. Unter diesem Dreieck bestehen die 7 Ebenen unserer Existenz. So, polarity first exists in space-time. Polarität existiert also zuerst im Raum und Zeit, In the form of a neutral of energy and consciousness. Neutral. in der Form von neutraler Kraft und Bewusstsein. And when the two aspects begin to polarize separately, Wenn die beiden Aspekte selbstständig anfangen zu polarisieren, then the one begins to flow towards the other. fängt das eine an, den anderen zurückzuschweben. There is the circuit of the current completed, Und der Kreislauf der Ströme vollendet wird. and then the effect is what we call the creation. Und die Wirkung ist die Schöpfung. The creation continues in the formation of the solar systems, Die Schöpfung wird fort in der Schöpfung der Sonnensysteme. and the sun of every solar system Und die Sonne eines jeden Sonnensystems will have his polarity with each planet. wird innerhalb jedes Planeten eine Polarität bilden. For example, our sun and our earth are having their polarity towards each other. Zum Beispiel
Our sun is the transmitting pole Unsere Sonne ist der vermittelnde Pol, who transmits the 7 planes of consciousness welche die Ebenen des Bewusstseins vermittelt and the energy in the form of light and heat und Energie in der Form von Licht und Wärme to the earth. zur Erde hin. The earth is on the receiving pole Die Erde ist am empfangenden Pol and the sun is on the transmitting pole. und die Sonne ist der vermittelnde Pol. Therefore, the polarity between sun and earth Deshalb ist die Polarität zwischen Sonne und Erde works as the first couple in the solar plane of existence. wirkt als das erste Paar in der solaren Ebene der Existenz. And then each planet has its own polarity, Jeder Planet hat seine eigene Polarität, which manifests through the 2 poles of that planet. welcher durch die beiden Pole des Planeten manifestiert. That's the reason why every planet rotates on its own axis, Deshalb rotiert jeder Planet um seine eigene Achse having its own poles, und hat seine eigenen Pole. as a result of which Ein Resultat davon every atom of every planet ist es so, dass jeder Atom an diesem Planeten is having its own polarity with the planet. im Planeten seine eigene Polarität hat. And also every planet is having the activity of polarities in itself. Und jeder Planet hat polare Aktivitäten in sich. In the form of the activities of the cathode and anode. In der Form der Aktivität von Kathode und Anode. And when 2 atoms unite, Und wenn sich zwei Atome verbinden, their polarity begins to operate fängt ihre Polarität an zu wirken. when there is the formation of the molecule. Und es ergibt die Formation des Moleküls. And when 2 molecules begin to operate their polarity, Und wenn zwei Moleküle anfangen, ihre Polarität zu wirken, then there is the existence of what we call substance. wird die Existenz der Substanz geschaffen. And when substance begins to descend to the grosser planes of existence, Und wenn Substanz sich auf die höheren Ebenen der Existenz niederlegt, then there is what is called the birth of matter. niedersteigt, dann haben wir das Geburt der Natur genannt. This is how polarity is operating on every plane So funktioniert Polarität auf jeder Ebene, and in every level. auf jeder Ebene. And if you go into the study of astrology, Und das ist Astrologie lernen. there are the male and the female planets. Für das männliche und weibliche Planeten. For example, Sun, Mars and Uranus are called male planets. Zum Beispiel Sonne, Mars, Uranus und männliche Planeten. Moon, Venus and Neptune are called female planets. Mond, Venus und Neptun sind weibliche Planeten. And Jupiter is called the full-blown male planet. Und Jupiter wird ein männlicher Planet genannt. That means the active principles are called the male planets Das heißt, die Aktivprinzipien von den männlichen Planeten genannt werden. and the passive principles are called the female planets. Und passiven Prinzipien sind weibliche Planeten. In the zodiac, you have the male and female signs. Und hierbei haben wir die weibliche und männliche Wissenschaft. All the odd signs, for example, odd and even. Also ja, alle ungleichen Wissenschaften, Science. alle ungleichen Zeichen. That is the first, the third, the fifth, Das heißt, das erste, dritte und fünfte the seventh, ninth and 11th und das siebte, neunte und 11. are called male signs. werden männliche Zeichen genannt. Whereas the even signs, Während die gleichmäßigen Zeichen, that is the second, the fourth, etc., gerade
Fragezeichen, die zweite, die dritte und die sechste, they are called the female signs. werden die weiblichen Zeichen genannt. In my childhood, I asked a question, In meiner Kindheit fragte ich, is it true that males are born under male signs and females are born under female signs? ob Männer unter männlichen Zeichen und Frauen unter weiblichen Zeichen geboren werden. My astrology teacher smiled and said, Mein Astrologielehrer lachte und sagte, it is not true, but it takes a long time for you to understand. And then he explained me the difference between male and female principles and male and female bodies. und er erklärte mir den Unterschied zwischen männlichen und weiblichen Prinzipien und männlichen und weiblichen Körpern. So, in astrology, we can have a better understanding of the principles, not the bodies. And when the male principles are predominant, automatically there will be a male action in the chromosomes. And it results in a male birth. When there is the predominance of the action of the female principles in planets, there will be a passive or female action on the chromosomes, automatically the fusion results in the birth of a female. There are some astrologers who wrongly believe that they can predict by seeing the horoscope if it belongs to a male or a female. They do not understand that principles are different from bodies. Horoscope is cast for the birth time, and we should remember that the sex differentiation is not decided at the time of birth. It is decided at the time of fertilization and not at the time of birth. So if an astrologer believes that he can predict by seeing the birth chart if it is the male or female, it is foolish. Of course, sometimes it may be correct if he predicts. For example, 50% of the cases may be correct. Because there is only two possibilities. At best, he can be correct 50%. There was a big astrologer with a king in ancient days. And the king's wife gave birth to a son after many years. When it was understood that the queen conceived, the astrologer was called, and the king asked if he would get a son or a daughter. The astrologer was very much frightened, because if it goes wrong, the king will behead the astrologer. Therefore he said, there is a great curse in the case of this child. If I reveal this fact now, he will die and there will be a miscarriage.
die Wahrheit jetzt offenbare, kann ich so But to prove the validity of my scholarship, I will do one thing. Aber zwar den Wert meiner Kunst die Wahrheit jetzt I will I will predict the result on a paper and seal it in a cover. I will preserve it somewhere. After the childbirth come here, I will prove it. So after the childbirth, the king sent messengers to the astrologer's house. Then the astrologer smiled and said, "Is it a boy or a girl?" They said, "It is a boy." Then astrologer said, "There is the cover sealed. Take it and see it." They took the sealed cover directly to the king and opened it in the royal palace and found the prediction wonderfully correct. It was because the astrologer prepared two different covers. Sealed them and kept at different places. Always he will be correct. Like that, 50% this fellow will be correct. So, in astrology we should understand that it is the principles that are to be understood, not the persons. Not persons. Without knowing this, the astrological symbolism could not be understood. This is also one of the reasons why the modern historian understood the planetary worship of various nations wrongly in the form of phallic worship. For example, the worship of Egypt is wrongly understood, and the worship of planets by the ancient Roman and Greece astronomers and astrologers was wrongly understood as astrolatry and phallic worship. Similarly, there is one grand symbol in India which represents the polarities on the highest plane, which we meditate upon daily. It is called the Lingam. In many temples we have a big image of that emblem. For the first time when the British came to India, they had neither the understanding nor the culture to understand it. And hence they wrote nasty books about this. Just as some of the modern Occidents are writing beastly books on Tantra.
they have written it as phallic worship. So the ancient worship of Egypt and Greece, as Mesopotamia, etc., is wrongly misunderstood by not knowing that principles are different from persons. And that polarity exists beyond sex also. For example, when two persons are talking, polarity exists between them. That is, transmitting pole and receiving pole. When there is the radio station and the radio in your house, polarity exists between the two. When there is the television transmission and the television in your house, polarity exists between the two. It is only the highest polarity that is worshipped by any of the ancient nations. That is the polarity that exists in space-time. That is the container and the contained of creation, both existing as space and separating as the container and the contained in the creation. It will be understood by a little example. Suppose you take a big ice block and make a container out of it. And fill it with water. Now you understand that the container and the contained are made up of the same substance. Similarly, in space, we have our bodies and our souls, which form the container and the contained. They are all made up of the same thing, the one existence which we call Spirit of God. And when everything comes out of it, the thing that has come out is called container, and that which is contained in the container is called the spirit of everyone. In the same way, Spirit of God is existing in every one of us. Just as space exists in this hall. Space was there before this hall was built. And this hall is built in space which is more eternal. Similarly, our bodies and minds are created in space. And it is the space that exists in us as the spirit. Scientifically speaking, space talks to space through bodies. That is what is called the indweller in every one of us.
Next layer of it, which is made up of itself, is what we call soul. Next layer of it is what we call the will. Next layer of it is what we call the mind. The next and the denser layer is what we call the etheric plane of existence. The next and the densest is what we call the physical plane or matter. The physical plane serves as container, that is our body, and the inner content is the spirit, that is the one God. This is the first polarity that exists